Zaucna bam gaymei meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu dat re. Ravguangc rui aniu khang sei hei ni kakum kaganv gaymei tiilou datna Ravguangc tuang latduina na kathay ncham khang kaganv gaymei laatowmei khang thuanc ku e. Zaucna bammei guay aniu meic guayna sei tuang tingmik khou rui ni Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tuang khwang ganv sw khou na kum salou ni e. Kumna mi tuang mbaanv kandih khou hei kakhatloumei ganv khou maansei hei kazat mpeyna nai pu ding e twmei hei kumna meic guayna rui thay e. Kumna ai ni alau di e. Kumna Ravguangc tuang ministry khou ni ramh tei pastoral ministry khou gutmei hei tingkum gay mak ge. Kummei tiki tingkum suina kathumh suina badei taanc guangmei lungc khou tuang experience khou hei, o, maansei hei kandih khou hei, heikumhmei tuang za rui kumna nai bam pu ding e ni twmei meic khang para mpeyna laatowmei tuang nai e. Thowkumhmei maansei ruina sei hei nui rim rim lana kapangc khou gay hakna bammei maansei kazat azuh ni sei ministry khou taanc ariu e. Thowkumhmei rui latsa kang latniam gay lana sambuay nui nuina sana bammei maansei azuh ni aniu ta ariuna bam e. Thowkumhmei maansei rui ganv khat ta sa thuanc si kham sa thuanclou lana, u, thangc kapuang kauh kulouna sa bammei maansei zan ni ariulou e. Hei guay hei zaumei ganv khou, o, maansei hei aniu kapangc khou hei how rap twmei ganv khou nui rim rim latsa kang buay nui nuina sa bam ramh tei ganv khat ti hei kamuang kasi pang khou na sa thuanclou lana sw bam timei tu maansei hei gay hakmei kumna aniu meic guay ni kakhatlou e. Kummei tiki kalungc khou zauc gut damei ganv khou heikumhmei maansei nunc tei tabuimei za cho twmei hei experience laatowmei mpeyna ai ni lungc ariulou e. Nangniw ni kumna laatow bam khwan e ni kumna ning e. Kumna ai thu mi tuang za ti tu khou sw thay mak khe. Lungning khou thuanc ku ni mak hak sini thuanc kulou kummei, nui patlou zi sini nui rim rimna kahu khou tu swloumei, ramhmei tei lungpuam hak si latniam gay lana kumna saloumei heikumhmei ti thu ai akhou hei atuang weakness, atuang swanmei hei kummei khou ti nai the. Kummei zaeng khou rui sei hei ai meic guayna khou ravtowlou nimei hei hypocrite, gaylwn swmei twmei tuang lou aniu meic guayna mata kha kumna zauc nchamlou khou na kumna ning e. Gaylwn swmei, hypocrite twmei kiu tabui ta cho tw thei, rang khat tuang khat sw hak sini sw mak kum, ramhmei tei lungpuam hak sini nui rim rim lungpuam mak kum, ramhmei tei tu simei tuang gamh khat tuang tu si zaeng si hak sini tu gay dei twna sa pat thaymei, ramhmei tei si hakmei ta sini gay ding e, gay dei twna salou thaymei, nkhumei ta sini ndei dei twna salou thaymei ta tei guay, aniu heikum ni thay ni de tiki thu ganv sa kummei extreme sw lana hypocrite, kapang kalungning thangc ta mi hei kat sin gay mak khe, si the, ai nuh mak ge tw bammei tiki kapangc khou thu, kasi pangc khou nui rim rimna bammei nunc, latgay sana bammei nunc, how tei, Hi pastor, hi za, kalungning thangc thu tabui tuang sw bam bo. Mi tei aniu heikumhmei maansei ta tei gaylwn swmei twna aniu guay thay e. Kumna kala sa kummei kan atuang weakness hei ai thu gaylwn sw thay makmei hei atuang weakness khat the. Si tei si e, kading khou sa nuang, gay tei gay de, tu si tei tu si e, tu gay tei tu gay e. Heikumhmei tuang akhang maansei ganv khat ta how gay khang ruina, maansei ganv khat rui pianlou kandiu khang gaylwn swna sa thaymei tei thu, sw thay mak khou rui atuang weakness, mi atuang ministry ai mpeyna experience swmei tei meic guayna khou share swlou nimei tuang e. Kumna kakhan ni ai rui ne, neih khat khat thu, ai hei ni gaylwn sw thay ni e. Ai ni gaylwn sw thay khang karam bam tuang khwan e. Meic kai ram ruina kalungning thangc maansei khat ti hei sw kasi kei khang ta kummei tei kati tiibou nuh puni bo twmei tuang lungning ni padik bammei tiki maansei rui howloumei ganv khou kapangc khou thu nui rim rim, latniam gayna sa bam timei thu, meic gaymei khang chaklou bam tu, ai ni kum thay ni ding e ni, ai ni gaylwn sw thay ni e na arana ai karamna bam tuang khwan e. Bible khou zauc kei tiki gaylwn swmei nunc guay, kading khou tuang guay kamei ruina sw bammei guay tei zauclouna gay hak kumna howlou lana karam gay ta katuan tingsang gay bam puni kumna maansei guay rui kakhatlou, ai ni kum kakhatlou tuang the. Kummei tiki gaylwn swmei nunc ram gay tei katuan gay suak mak ge. Gaylwn swmei tuang thay tei kamei nkhamhmei ganv khou ryanra ryanriumei katuakmei katuang panty khou laatow dat kan e twmei Bible khou zauc keymei ganv khou, as Ravguangc le, ai nang ta thuanc ku e. Meic kai ram rui gaylwn sw bammei ta ai howlou lana ai ni gaylwn sw thay nina bam tuang e. Gaylwn swmei maansei khang Ravguangc tuang lungpuam, Ravguangc tuang syang nai e twmei howlou lak twmei ganv khou, Ravguangc le ata gaylwn sw thaymei khang damcloumei khang ta nang ta thuanc ku e na ai kum sa bam tuang e. Gaylwn swmei khou Ravguangc tuang lungpuam nai e twmei Bible khou hei aniu pak keymei ganv khou mpeyna how e. Kummei zaeng khou ruina Bible khou hei gaylwn swmei ti hei takumna describe swlou bo, gaylwn swmei ti takumna salou bo twmei aniu point padeih pungna mata kakum zauc nchamlou khou. Bible khou hei gaylwn swmei ti hei akumhna salou bu cho tw tiki, having but a form of godliness. Ravchaptatmei lwn swmei, ravchap thu tat mang ki, ravchaptatmei lwn swmei tuang maansei ta tei gaylwn swmei e twna Bible rui kum dinclou e. Mi kiu tabui khou how cho tei thei Paul ruina Timothy khou kumna hylou kummei tei aniu guay how e. Timothy, nang nkhamhmei ganv guangmei ganv khou maansei guay tuang lwnlung hei, maansei guay tuang thiak riak hei, hypocrite, gaylwn swmei, kapangc khou tu gay kham, ravchaptatmei kum, lungning gaymei kum, lungning thanmei kum swmei tuang ganv guang pun thi de. Mi ganv khou tei nang ramh thaylou tho. Paul ruina Timothy khou nchamlou kamei tei aniu guay how e. Second Timothy 3 tuang 5 khou zauc e thei, kumna hylou e. Mpang khou thu ravningmei khe sw lana, mi tuang pumtan ta tei nuh makmei, mi kumhmei nunc khou tei ruina mpaan bam o, mpaanna bam o twna sa e. Nkhamhmei ganv khou ravningmei khe swmei, ravningmei tuang lwn thu sw bam, latgay sa bam, nui rim rim bam, lungning khou thu simei rui padik kumna Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang ngamv ta thu laalou mak tiki ravningmei lwn thu sw, heikumhmei tuang ganv hei guang pun thi de. Mi kumhmei maansei khou tei nang karey pat ro twna Timothy khou Paul rui dinclou kamei tei atuang ministry tangc keymei ganv khou ni ai lungc ariulou e. Nui rim rimna bammei, gaymei la sana bammei, sa thualou bammei nunc guay tei meic gaymei khwan the twna ningna bam tuang. Kum di mi nunc guay tei aniu guay tei zayboulou, aniu tuang panty khou tina phay suilou nimei, hei nunc guay tuang maansei kumhmei tei Paul rui saloumei e, nkhamhmei ganv guang pwkhou guang pun e twmei kiu asei nang ai aniu lungc ariuna bam the tw tuang e. Kaneimei khou ruina seeking only outward purity twna sa e. Kapangc khou na nthanmei lwn swmei, kapangc khou na nthanmei ta phumei, lungning thangc ta tabui tuang nai bam thu thay mak khe. Tiki kapangc khou tu gay nthanmei tuang lwn swna, meic gaymei lwn sw bammei nunc guay, hei ta tei hypocrite, gaylwn swmei tei aniu guay how e. Luk 11 tuang 39 khou zauc e thei, khoutei Poubauhmei Jisu rui kakhou sa the, Pharisimei nangniw nkuak akhatni buang guay tei thu kapangc tham than chui the. Tiki nangniw lung khou thu, nangniw lungc khou thu agammei khatni simei rui padik e. Pharisimei nunc guay ruina kapangc gay khana, kapangc khana how gay khang sw bammei tei, nang tamkua khat lana kapangc khou steel wool rui ni, kaman kungmei tuang sabon rui lana tham palik bammei tei kum tuang e tw tuang e. Lungning khou thu simei rui padik bam tuang, buang guay tei kapangc tham than chuimei kumna, aniu maansei lungning hei ne, lungning thangc ta si hak bam, kapangc khou maansei khat ta tiibou khang, maansei khat ta nsun rau khang, maansei khat tuang panty khou tina problem tii pat khang swna bammei nunc guay tei Bible rui samei kapangc khou na nthanmei nunc e twna sa e. Hei tangv khou ruina, kathumhmei khou ruina, professing but not practicing twna sa e. Lat thu sa bam ke, taanv thu taanv makmei, hei nunc ta tei gaylwn swmei twna Bible rui sa e. Bible khou describe swlou e tw tuang e. Lat ta kumna sa ni de, nkhat danzian ni de, kumna tu nuhmei, kumna taanv ni de, kumna sw ni de, hei guay hei tei kaniw lat rui sa bam puni tiki, taanv swna kaniw taanv pat mak tuang. Heikumhmei tei tei gaylwn swmei twmei hei Bible khou how e. Matthew 23 tuang 2 le 3 khou zauc key e thei, riakdin dinhpouc nunc khatni Pharisimei nunc hei Mousi bam khou dungcmei nunc e twna sa e. Hei zaeng rui kaniw rui samei guay tei taanv o khatni ngak o. Tiki kaniw rui taanvmei tei thu lay taanv riu. Kalam thu kaniw hei sa e tiki taanv mak ge. Latdanv thu tii bam puni, heikumna sw lang ni nai, heikumna sw ni de, heikumna tu riu, heikumna tat riu, heikumna ning riu. Tiki kaniw thu taanv mak tuang. Kumna Bible rui samei hei professing but not practicing. Lat thu sa bammei ke taanv taanv pat makmei heikumhmei maansei guay ta tei hypocrite, gaylwn swmei twmei aniu guay how e. Padeihmei khou ruina worship of not acceptable to God. Ravguangc ruina laalou nuh makmei tuang ram kalum, nang rui kalum bammei, nang rui worship sw bammei tiki nang tuang worship tei, nang tuang ram kalum tei Ravguangc ruina laalou nuh makmei mei tuang ram kalum e twna sa e. Heikumhmei maansei guay tei tei hypocrite, gaylwn swmei twna sa e. Isaiah 1 tuang 11 le 15 khou pa key thei aniu guay kumna how puni. Ringhpouc rui sa e, nangniw hei zu rav khang bammei tei ai kahaw puni twna cho? Ravguangc ruina kaniw Israelmei nunc guay the kaniw lungning thu si, tiki kapangc khou thu rav khangmei tuang, ramei the kaniw rui sacrifice, kaniw tuang puat kat azuh guang sw bammei guay tei Ravguangc rui ai kahaw puni twna cho twna sa tuang e. Nangniw lungning tei nthan mak la tiki kapangc khou nang gaylwn nu sw bammei tei ai kahaw mak ge ti tuang e. Nangniw rui hei zu khang bammei tei ai kahaw puni twna cho? Nangniw tuang lauziu rawna khangmei tei ai kahaw puni twna cho? Nangniw lauziu azuh rawna khang bam nuh e, hei tei ai kahaw mak ge ti tuang e, nangniw lungning than makmei sw bammei tei. Nangniw tuang lauziu rawna khangmei tei, khouringh tha rawna khangmei tei gaylang the twna sa e. Lauziu zei ni, ziu zei ni, guaytuam zei ni, ai kahaw mak ge. Nang kapangc khou na sw bammei tei Ravguangc rui laa ni mak ge, kahaw mak ge ti tuang e. 13 khou zauc the, verse 13 khou tei, kabah makmei puak kat kataanv tho twna sa e. Nangniw tuang agau rim tei ai karang e. Kaniw guay rui kalum lana, kaniw Ravguangc ta sacrifice katna khangna bammei tuang agau rim tei nganvna kamei laa ni mak ge ti tuang the. Nangniw tuang bu than ngai khatni nangniw tuang Sabbath ngai guay tei kachap kariak tuang charuangc tei ai karang e. Kachap kariak tuang charuangc guay thu, Sabbath bam puni, tabui tuang bam puni, kariak guay thu kumna kapangc khou thu sw bam tuang. Kalung thang thu khat sini gut mak tuang, mei how gay khang na. Aniu hei ni New Year guang e thei, alam lana, tingkum kathan pat di thu, aniu lungning tei kum nina the, kum bun the, alam bam e. Crusade guang e thei, Hallelujah kau lana aniu guay rui na, charynmei tuang ravchaptatmei tuang thiak kumna sw bammei maansei pey nai e. Hei nunc guay tei tei e. Nangniw tuang ram kalum tei Ravguangc rui laalou ni makmei tuang ram kalum de. Hei nunc ta tei hypocrite. Verse 15 khou, nangniw huayney khang nangniw baanc hamh thau pwkhou ai zauclou mak ge. Aniu huayney azuh bam nuh e. Nang lungning khou maansei khat ta nzian mak, maansei khat ta zauczih, maansei khat ta tiibou khang karam bam, nsu nraumei rui padik, nang lungcsimei rui padik, agam agamei rui padik, heikumhmei tuang panty khou lungc bammei tei hypocrite. Heikumhmei maansei tei rui na Ravguangc khou azuh neina kabaanc hamh thauna nei bam sini, katuang ravsuai tei Ravguangc ni chulou mak ge ti tuang. Pangumei khou sa datmei rui na, joy of but for a moment. Gaylwn swmei nunc ram neihla tei, neihla hak bam nuh e. Ti karam neihla tei matak khatna khang tuang ram neihla khang de twna sa e. Job 20 tuang 5 khou zauc e thei, meicsimei nunc khatni Rav ta thay makmei nunc neihla suang ngam mak ge twna sa e. Meicsimei khatni Rav ta thay makmei mi thow cho, gaylwn swmei. Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang ngamv ta thu laalou mak. Tiki thu gaymei khe swna kapangc khou na swna bammei nunc guay tei, kaniw ram neihla tei sei neihla bam nuh e, tiki neihla suang ni tu ramh e ti tuang e. Gaylwn sw lana sei hei ramh khe swna hi hi ha ha, maansei hu khou na, salam swna da da lana guangna, latgay thiang thiak salou lana, tiki lungning khou thu, mi tit tabui nungc ai sw kasi nuh kei puni bo, mi tit ta kumhmei ganv khou ai kata tina kalung hei tina kabiulou nuh puni bo, kati hei tina sw keylou nuh puni bo, lungning khou ta padikna bam tuang. Kum tina nang ram neihla tei nang tingsuang ni tu ramh e de tu e. Gaylwn swna bammei nunc guay tei nang sei neihlana bammei tiki nang gaylwn sw, nang tingsang ni tu ramh mak ge. Kumzaeng khou nang asei ai aniu gaylwn swna bammei tei, gaylwn swmei tuang thay tei nang laatow puni de ti tuang e. Kumna kaneimei khou rui na, Ravguangc khatni God and hypocrite. Ravguangc le gaylwn swmei, Ravguangc rui na gaylwn swmei ti ta kumna ning bo, gaylwn swmei Ravguangc khang thu tabui tuang cho twmei tei aniu matak khat kum zauc ta khou. Aniu rui ningmei thu, maansei rui thay makmei kumcna, maansei rui thay ti makmei thu, nang lungning khou sina azuh, mipu ti hei, mipui ti hei, kummei ganv guang di ho. Heikummei ganv tei kata chap chan sw kei pun the. Nang lungning khou simei rui padik pre-plan swna bammei, lungning khou rui simei padikna bammei tei maansei tu how mak ding the cho. Kum tina nang ni Ravguangc ta ni, Ravguangc ni nang ta how pw lak ge, nang ta thay pw lak ge ni ning bam tuang. Kummei tiki Bible khou zauc tiki, God know and dictate. Ravguangc thay de twna sa e. Ravguangc thay de. Kalam thu Ravguangc thu lungning howmei Ravguangc. Nang asei ta kumna ning bam bo, nang ta kumhmei tuang wakhan sw bam bo, Ravguangc rui nang ta thay ngam de ti tuang e. Kum tina Isaiah 29 tuang 15 le 16 khou zauc e thei, mei rui kum sa e, kaniw tuang raeng guay ringhpouc khou nkamh khang sw bammei nunc tei sansi e da. Kaniw tuang raeng sam kamei rui plan swna bammei, kumna sw khang, kumna sa khang, kumna taanv khang simei tuang lungning chwn guay raenglou bammei nunc guay tei sansimei e ti tuang e. Kaniw rui taanc bammei guay tei meic thay pw lak ge, meic how pw lak ge twna nkamh ma taanc bam e. Maansei thaymei ai ningna bammei, ai rui nkamh ma sw bammei maansei how pat mak ge. Kaniw guay rui maansei guay rui kumna taancna bam tuang. Ravguangc thu how de, Ravguangc thu thay de ti tuang e. Nang mi tuang thay tini khat suai mak laatow puni ti tuang e. Kumzaeng khou Ravguangc le gaylwn swmei kakhou, aniu gaylwn swmei zaumei ganv khou Ravguangc thay de nang tuang gaylwn tei. Kaneimei khou rui na, God has no pleasure in it. Nang tuang gaylwn swna bammei khou ta Ravguangc thu tabui nungc sini kamei laa ni mak ge, kamei neihla mak ge. Isaiah 9 tuang 17 khou zauc khou, chabuan bam kandiu, meipui bam kandiu, nruna na bam kandiu, Mi nunc guay hei simei taanv taanvmei nsen di the tw e. Simei taanv khou tabui, hypocrite, gaylwn swmei. Mi hei taanv bammei rana di the. Hei zaeng rui Ravguangc tuang lungpuam luai mak ge. Riaplou khang kabaanc nting pana bam di e twna sa e. Kabaanc nting pana bam puni di e. Mi tabui zaeng khou rui cho? Nang tuang hypocrite, gaylwn swmei tuang zaeng khou rui Ravguangc rui nang ta riaplou puni e. Nang suai mana neih khat ta punishment nang laatow puni de ti tuang e. Kathumhmei khou rui na, woe twna sa e. Gaylwn swmei sansi e da twna sa e. Aniu thu gaylwn swna bammei hei gay hak thei ni ning bam tuang. Tiki gaylwn sw nang, gaylwn sw thayna bammei tei nang sansimei e twna sa e Bible rui. Matthew 23 tuang 13 le 14 khou zauc key the. Gaylwn swmei riakdanvpouc nunc, riakdanv dinhpouc nunc twna sa e. Khatni Pharisimei nunc, nangniw sansi e da. Kalam thu nangniw rui meic nunc gut mak khang tingkauh guangcdic kaikham bangc the. Nangniw ni gut mak khe. Gut nimei nunc ta ni nangniw rui thing the. Mi rui samei thu, gaylwn swmei taanv rui maansei ganv khat ta zay mbiaklou lana katuang panty khou tina phay suiloumei, katuang panty khou tina kaguakloumei, tingkauh kaikham nang Pharisimei, gaylwn swmei, hypocrite, nang ni gut mak, maansei ganv khat ta ni nang tina phay sui, tina bou. Verse 14 khou, kumna nangniw tuang ravsuai sangpui lwn sw e, mi rui nangniw khuay dai the. Lungning khou thu simei zu padik ganv khat ti hei ning bam lana nang tuang ravsuai ti tu meic guay nunc khou mipui rav kalum suimeipui ding e, mipui kau ranna kalum thaymeipui ding e, karavsuai sangmeipui ding e twmei khang tini nang kalum bammei tei nang sansimei de. Panguhmei khou rui na punishment, gaylwn swmei khang riaploumei nai e twna sa e. Nang ta suai mana riaplou puni de ti tuang e. Kapangc khou maansei how gay khang nang pary rana bammei, lu swanna bammei, taanv taanna bammei, nang leader khat swna bammei, women society tuang bam nuh e, youth tuang bam nuh e, men society khou bam nuh e, deacon bam nuh e. Nang lungning sing khou rui Ravguangc ta nang laalou lana, nang lungning than thiak thiakna taanv mak lana syan dui khang na rui, maansei khat rui heipu tu sw chui ding e tw khang na rui kapangc khou nang taanna bammei nunc guay tei nang hypocrite, nang gaylwn swmei de. Mi tei tei gaylwn swmei le nangniw nchamc dandi tii puni e twna sa e. Kum zaeng khou sei aniu dandi phang khang, asei aniu sw bam khwan aniu ni sansimei sw puni e ti tuang e. Kum zaeng khou rui nkhamh khou asalou nimei, aniu example khat zauc zauc khou, lungning sina, kalungning sina hypocrite, kapangc khou na gaymei tuang thiak khou ta la rap twmei ganv khou katuang panty khou tabui tuang laatow kan cho twmei aniu guay zauc e thei, Judas tuang pary khou aniu how e. Judas tuang panty khou nkhamh liangmei kaanv patpui ngai ngai bammei nungc tei Passover nungc nepsa tamruhna khang Judas rui na Poubauhmei Jisu Khrista ti zuanc tulou kan tuang the. Matthew 26 tuang 49 khou zauc key ti how puni. Judas tei Jisu daeng khou nzut phut guang a, Chuzaenghmei nai diu, Rabbi, twna sana kata kaput the. Judas ram kaput, gaylwn swmei tuang kaputmei the twmei ni guay how e. Kalung khou thu, Jewsmei nunc, meic daihmei sangmei nunc guay khang kamei zuanclou khang rui na, ai guang kaputmeipu ta tei nangniw guang nim thu de twna kalungning khou thu, ning luai ling lingna salou lana Judas hei Jisu Khrista ta guang kaput kan tuang e na. Guang nim kan the, Jisu Khrista ti hei Roman sipai nunc guay rui na, rairiu lana kata swluai kan the. Kummei ganv khou Judas, nepsa tamruhna khang zuanclou kameipu kalungning kabiu the. Kamei rui na simei tuang hypocrite tuang taanv talou kamei tuang thay kiu, gaylwn swna talou kamei tuang thay kiu, tu kum cho tw tiki Matthew 27 tuang 4 le 5 khou pa key the. Jisu ta nkhuaymei tiswlou kan the twmei kata zuanc tumei Judas tei thay la khou, o, Jisu Khrista hei nkhuay mak ding e ni, kakhuay khat si mak ding e la. Tiki ai paisa tamruhna ta kahaw khou rui na, gaylwn swna ai nzianpui khe swna kabiangc khou guang kaput lana kata zuanclou kan ding the ni. Kamei thay parap twmei khou kamei lunghlaic the twna sa e. Kumna dandi pak tamruh tei amuh daihmei nunc khatni gaanvthai nunc khou phungc guang dat lana, kakhuay makmeipu ta swluai khang zuanc tumei hei ai nkhuay the. Hei tei aniw thouc hamh e twna amuh daihmei nunc khatni gaanvthai nunc guay tei rui na kakhou kum sa the. Nang ning di the twna sa e. Kum timei ganv khou Judas tei ramh swlou khang thay makna syan tei ravkai khou phaiclou dulna kamei pak ta lana karana riangthangc luai the twna sa e. Jisu ta thu gaylwn swna kamei paisa tamruhna khang zuanclou la kan, kamei hei katang thangc thay datmei khang, o, Jisu Khrista kakhuay makmeipu ding e ni, ai kata swluailou kamei ta ai rui ding the ni, kalungning khou realization pat datna lunghlaic datna syan tei phungc guang lana gaanvthai nunc khatni amuh nunc hung guang nang datlou the. Mi tuang paisa tei kaniw laa dat mak khe. Nang ning di the, mi tuang paisa tei nang khang nang ning sw tho. Judas tei syan guay tei mi tuang ravkai khou tei phailouna kamei pak talna kamei riangthangc luai kan the twna sa e. Mi hei gaylwn swmei tuang thay kamei khou tei example daihmei niw how e ti tuang e. Kumna Taanv Rui 1 tuang 18 le 19 pa key the. katuang simei tuang taanv khou ruina laguangmei tuang syan tw rui liuloumei tuang rampuk khat nai e, aniu Bible khou pak kei di how puni. Mi tuang rampuk the patna riangthangc tat the twna sa e. Riangthangc tatmei ganv khou thangc bammei tuang riang tei tap keyna kabung siau phakna karey pat ngam khwan e twna sa e. Theihmei ram thei kiu sini Judas tuang panty khou aniu how e ti tuang e. Kum tina mi tuang bam tei mi rampung ta tei Akeldama twna kazanc phuaklou the twna sa e. Mi kiu thu zei rampuk twna kaw tuang e tu e. Mi hei Judas tuang panty khou aniu zauc tiki charynmei tuang, hypocrite, gaylwn swmei tuang thay kiu katuang panty khou neihla suak makna, katuang paisa rui sini tu tow makna kamei thei dat kan e ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, nang ni sei gaylwn sw thaymei hei nang ningting hakmei the ni ning bam nuh the. Nang tuang diplomacy gay hakmei the. Kungmei tuang ganv khou ai ruina atuang gaylwn swmei ruina damc pat damc guan lana kasiamh chuyna sw bam thaymeipu the ni nang ning bam nuh e ti tuang e. Tiki mi tuang hypocrite, nang tuang gaylwn swmei ti hei Jisu Khrista rui karang liangmei tuang the twna sa e. Matthew 23 tuang 14 rui 15 khou zauc e thei, gaylwn swmei nangniw sansi e da, tei aniu guay salou kamei tei how e. Matthew 24 tuang 50 khou zauc dat ri thei, gaylwn swmei khang dandi mphang puni e twna sa e. Nang tuang panty khou nang gaylwn swmei tuang panty khou lungcmei ganv khou, nkhamhmei tuang ganv khou nang ta nang nei khai ndiang kariak riangmei tuang bam khou phayloumei tuang dandi tei nang phang puni e twna sa e. Judas tuang panty khou aniu mpeyna para how the. Kumzaeng khou aniu mi tuang dandi tei mphang mak khang, aniu guay lungning thanna kalingmei Christian sw lana, aniu muang pang khou na ruina thuanc kuloumei, hi hi ha ha ta nuiloumei, rammei thei nui rim rimna ganv khat ta lanbuaymei saloumei, mi tei tei nang Christian gaymei e tw ning tw ramei. Nang lungning tei de sa tuang e, nang lungning si riu, lungning than nu, hypocrite, gaylwn sw riu, Judas kum riu, saramhmei tuang rang kis cham sw tei sw riu, mi tuang kis rui ganv khat tuang panty khou tina phey suiloumei, ganv khat tuang panty khou tina zaybouloumei, mi tuang kis cham sw tei sw bammei thei, nang mi tuang gaylwn tei sw bammei thei, Judas tuang panty khou riaploumei punishment laatowmei tei kum nang ai sei aniu laatow puni e twna saloumei tuang the. Kumzaeng khou sei thowkumhmei ruina hypocrite sw thaymei tei nang ngam swna nang gunc sw bam khwan ni thei nang sansimei the. Gaylwn swmei khou suaihiam mak ge, tei gaylwn khou tei syang nai e. Nang khou thowkumhmei ruina sei hei gaylwn swmei hei, gaylwn sw bammei nunc tei, aniu gaylwn tei sw dat makna mi tuang gaylwn guay tei ganv pa lana kalingmei tuang Christian kiu sw lana aniu Ravguangc tuang suaihiam laatowmei nunc sw khou, nang gaylwn swna bammei tei ruina nang tuang panty khou neihlamei phungc guang ni tw ramei, mata khat ta nang neihla bam nuh e, mata khat ta nang ningting thi kei ta bam nuh e. Kummei tiki mi tuang gaylwn tei Ravguangc rui karang liangmei, Jisu Khrista rui lani mak liangmei, nang rui gaylwn sw bammei tuang thay tei nang tuang panty khou tingsaengzaeng nei khai ndiang kariakmei tuang panty khou nang lungc nimei tuang panty de, lungc nimei tuang maansei de. Kumzaeng gaylwn swmei tuang lungning chwn guay tei aniu ganv pat lana kalingmei Christian sw nzian changmei, thuanc kulou changmei, nang ram nui tei kapangc khou na ram mana kalung thangc rui lungning gaymei tuang lungning tei naimei ram nui tei nui nana, kachangc kalingmei Christian lungning thanmei, lungning gaymei tuang maansei panty khou lungcna Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei nunc sw the. Zaucna bammei guay khou Kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho.